Аԥсны ахьыԥшымра азықәԥаҩ, ахаҵареи аамсҭашәареи злаз Ефрем Ешба ҵарала иӷәӷәаз аԥсуа ҵеицәа иашақәа дыруаӡәкын. Ефрем Ешба дшыхәыҷызгьы агәырҵҟәыл бзиеи абаҩхатәреи шилаз зегьы еицгәарҭахьан. Заԥхьаҟа револиуционерны, аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩны иҟалараны иҟаз Ефрем Ешба иашьалеи иаҳәшьалеи дбеиан, урҭ зегьы иара дреиҵбын. Ефрем Ешба нас, иаҳа дызлаҳдыруа ала, нас, абольшевикцәа, акоммунистцәа, Аԥсны иҟоу аԥсуаа акоммунистцәа реиҳабы ҳәа рыԥхьакыла иҳәап, аха урҭ Аԥсны асовет мчра ақәыргылара занықәԥоз, раԥхьатәи 19 ашықәсазы ианаа, раԥхьаӡа иқәдыргылаз зҵаарак Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәҳаргылароуп ҳәа. Нас уи ус анакәха, иаҳҳәар ҳалшоит уи Аԥсны аҳәынҭқарра дазықәԥаҩын. Ефрем Ешба ихәыҷра шықәсқәа раан дныҟәон Бедиа ақыҭан иҟаз ауахәаматә школ ахь, уаҟоуп иара дахьиз дахьааӡаз. Усҟантәи аамҭазы зегьы иреиӷьӡоу аҵараиурҭақәа ирхыԥхьаӡалаз Аҟәатәи ачхаруаа рышкол аҭаларазы Ефрем иан лхәыҷқәа лыманы даауеит Аҟәаҟа. Аха уи аҭалара зылшаз Ефрем заҵәык иоуп. Анаҩс ашкол далганы дҭалоит Қәҭешьтәи аклассикатә гимназиа. Хара имгакәа Ефрем Ешба игәамбзиара иахҟьаны агимназиа ааныжьны Тифлистәи ахацәа ргимназиахь диасуеит. Тифлис дахьыҟаз ауп Ефрем Ешба ареволиуциатә хәаԥшрақәа ахьизцәырҵуагьы. Ефрем Ешба иҩызцәеи иареи Тифлис иаадыртуеит ареволиуциатә кружок. Иара уи акружок дшалахәылаз, агимназиа анапхгара ианеилыркаа, аҭысшәа ҟарҵоит, астипендиагьы имырхуеит. Аха еихьӡарақәа ахьыбзиаз азы агимназиа дҭырцаӡом. Иара идырра ҵаулақәа ирыбзоураны ахьтәы медалла агимназиа далгоит. Анаҩс дҭалоит Москватәи ауниверситет азиндырратә факультет. Ефрем Ешба дахьыҟазаалакгьы еснагь абольшевикцәа рпартиа далахәын, ареволиуциатә хәаԥшрақәа ӡыригон. 1917 шықәсазтәи ареволиуциа иалагаанӡа Ефрем Ешба Аԥсныҟа дхынҳәуеит, иациҵоит иреволиуциатә усура. Ефрем Ешба далырхуеит Аҟәатәи аусзуҩцәеи адепутатцәеи рхеилак ахантәаҩыс. Аԥсны ицоз аменьшевикцәеи абольшевикцәеи рыбжьара ақәԥараҿы Нестор Лакоба дивагылан. Аԥсны абри ихьыԥшым ҳәынҭқарроуп ҳәа ианышьҭырх абри азҵаара, иара иакәын иахцәажәоз, нас Москвоума, Қарҭума, нас Батум, иареи Ефреми Нестори, Нестор Лакоба, Ефрем Ешба ицаны убрагьы, нас рхәыцра мацара акәӡам, аԥсуа жәлар ргәаанагара рышьҭырхын, ирҳәеит, Аԥсны Қырҭтәыла иалалар, ажәлар ҳадгылаӡом. Уи, нас, аменьшевикцәа ирықәрыжьт егьит, нас, аменьшевикцәа рхаан ара даара ахҭыс цәгьақәа ҟанагин азыҳәан ирҳәаша роуит, Аԥсны хатә ҳәынҭқарран ишьақәҳаргылароуп ҳәа ианырҳәа, Орџьоникиӡе иоума, егьырҭ Қырҭтәыла аиҳабыра ракәу, роума, иақәшаҳаҭымхар ҟамлеит. Уи азыҳәан, нас, Аԥсны, ишәдыруеит, Асовет Социалисттә Республика ҳәа ахьӡҵаны, нас, усҟан СССР ҳәа акгьы ыҟаӡамызт азыҳәан, формалла иугозар, хьыԥшым ҳәынҭқаррахеит. Арепрессиақәа раан Ефрем Ешба егьырҭ аҳәынҭқарратә усзуҩцәа реиԥш Сталини Бериеи иқәгара иашьҭан, убри алагьы иара иганахьала аус хацдыркит. Ефрем Ешба Москватәи абахҭақәа руак аҟны дҭаркуеит. Иҟоу агәаанагарақәа рыла Ефрем Ешба 1939 шықәса рзы Грозныҟа дышьҭын, убраҟа дагьыршьуеит. Ара Аҟәа ақалақь иҟоу абаҟа? Абаҟа уи, нас, Марина Ешԥҳа дышәдыруеит, нас иԥҳа лакәын, убри иагьыҟалҵеит ари абаҟа. Нас ижәбоит, уажәыгьы ахы аҭыԥқәа нханы иҟоуп абри абаҟаҿы. Иԥҳа уи ус баша иаанылмыжьӡеит. Рызегьы рбааит. Саб иоума, саб ибаҟа ишызааз уи Аԥсны, баша лаб Ефрем Ешба изакәӡам, да? Аԥсны, да, убысҵәҟьа, иара ибаҟа, да, ишеихсыз еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқаррагьы убыс еихсит ҳәа ҳаԥхьаӡар ҟалоит ҳәа убри азыҳәан, убыс ахы аҭыԥқәа ианны иаанхеит убри абаҟаҿы ижәбозар. Уи дагьакымсит, уи исырҽеир ҟалоит, аха иагьысҭахым лҳәан, убас иаанхеит. Акыр шықәса Ефрем Ешба иҭаацәа ирыздырӡомызт иара анышә дахьамадаз, аха ааигәоуп ианеилкааха аԥсуа револиуционер изқәа ҭыԥ Москва ишыҟалаз. Иара игәалашәара аҳаҭыр азы Аҟәа ақалақь агәаны игылоуп Аԥсны аҵеи ареволиуционер иаша Ефрем Ешба ибаҟа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.